Alhamdulillah, istri Gubernur Aceh langsung turun ke lapangan melihat rumah bantuan yang diberikan oleh Kodim. Nyoe aléh Mualem jok rumoh bantuan oleh awak Kodim. Tapi yang pasti, istri Mualem ka geutreun geunak kalon. Beres nyoe. Jadi, syedara-syedara, bék neupeugah ôk-ôk bak TikTok nyoe hana guna. Neu, óh lheueh viral, langsong itreun bantuan. Meunyoe hana viral, berarti hana itreun bantuan lah. Tuah beuna péng 15 juta atau 20 juta. Keu nyoe meunan. Jadi, mari syedara-syedara aneuk muda nyang peugah droe ingin merdeka, ureuëng-ureuëng nyang ôk-ôk merdeka, bék peugah merdeka. Meunyoe mantong di gampông ék neukalon deungon mata neuh rumoh-rumoh nyang cukup layak mendapatkan bantuan. Nyan bék peugah merdeka, karena seusunggoh jih ureuëng nyang ingin peumerdeka, neupeumerdeka ilée syedara-syedara neulingka. Bék watée neu syedara neulingka menderita, seunang neu nyak teriakkan merdeka. Berarti merdeka nyang neuteriakkan nyan adalah untuk kepentingan droe neu, kon untuk kepentingan ureuëng gasien. Jadi jinoe mari bersinergi, peugét keulompok, apabila na rumoh-rumoh nyang layak mendapatkan bantuan, ci publikasi ju, peuék bak media. Atau apabila na rumoh-rumoh nyang ureuëng geubloe ka lheueh na rumoh saboh, peuék. Arti jih nyang lagée Mualem peugah, meunyoe na penyelewengan rumoh bantuan nyang hana sepatut jih ijok, berarti publikasi, peuék. Berarti cegah kemungkaran. Nyan barô geukheun ureuëng nyang peureulée merdeka. Meunyoe hana, kuto bah tanyoe peugah merdeka. Imanfaatkan tanyoe di gob. Gob nyan nyang ingin merdeka nyan ingin ijajah keulai bansa tanyoe. Jadi, mari kerjasama dengan Mualem nyang geunak bentuk satgas, segera mahasiswa hoka, bentuk satgas langsung, kerjasama. Bék jak tuntut merdeka referendum, syedara teuh menderita. Jadi, bék peugah hana guna, ôk-ôk bak TikTok guna, ban ka viral, ka ditreun media, ka ditreun pemerintah. Meunan lah kira-kira. Terima kasih kepada Kodim dan Ibu Mualem nyang ka neujak keunan langsung. Terima kasih.